Pulyano jotono no 26 January ni bagay hamjangma yafaro tai jotono no 26 January ni Happy Republic Day. Norok jotono saimana Taklai 76 Republic Day celebration khajangmani hengkai Taklai Republic Day ni bagay je Delhi o ayojon wngma jaga Jimi Tripurani hoteba kaisa Tableau thangka hingka a Tableau wngkang nong bagay video ni mangpili tubi phaikha Taklai je Jimi Tripura no represent rani je Tableau thangmani wngkha Delhi o omo wngkha kharchi puja tei norbo nugui mankhana o video ni screen o Taklai 2025 ni Jimi Tripura no represent rana thangmani Tableau kharchi puja ni mangpili hengkai norok bahai matongjaka ani o video norok ani channel o chajakhai ba ani video no chajakhai like subscribe share khai di mudai hai tebo katal katal video rok manani bagui.